Kanglaipa Kusemna Kudol Tamjari Phungga Wari Langgol Chamba Pandit Mamangaida Kulamada Ahal Matai Manau Anikak Lerami Nipa Adu Tabak Suba Yamna Talami Nongan Baga Nupi Duda Asumna Hai Nupi Chak Tongluro Nasidi Karangana Chathoksi Adubu Tongunaba Chakti Nong Mata Nupa Aduna Pusilak Lamde Nongmadi Nupi Aduna Sauraduna Nupa Aduda Harak Lami Ibungo Nongan Baga Chak Tongluro Tamak Haibi Tonganaba Chakti Nong Mata Ibungona Pusilaktuna Pibide Nanai Nubi Aina Wana Susan Omjeraga Ibungo Ibanigi Nong Magi Chara Kaidanaba Hona Jaribani Ibungo Su Mateng Karadang Pangsin Virabadi Awaba Punamak Koksagadabani Matamasida Ahaladuna Sumang Machi Amada Mahaki Langgoladu Chamthoktuna Taktoktuna Lerami Ahaloraba Nipaduna Asumna Kumlaklami Hainupi Aisu Nongmagi Tabak Amadi Leptana Tauridana Hojik Mahi Chadrabasu Nongmadi Swedana Sadoribani Nupa Dugi Wadu Tavada Nupi Edo Sauman Kiduna Asumna Haraklami Ibungodi Langgol Chamba Pandit Oirene Matai Manau Anisina Asumna Nangna Sagnaba Asi Yublo Navada Leriba Mising at Tahorami Yumthang Nariba Missing Aduna Nangnaba Horklami Aikoigi Yumlo Navada Leriba Atanba Halasibu Langgol Chamba Pandit Haina Power Malene Asumna Laikai Miyamna Asum Masum Nangarak Padagi Nongmagi Wawa Laruktuna Laibak Ninthogi Manakong Yokirami Matamasida Laibak Ninthoksu Tawaidagi Hena Luna Lachaba Laigi Murti Ama Mankiduna Akang Ahi Maiba Maibi Pandit Kaya Kaukatuna Mang Kriba Murti Edu Panganaba Kanatirami Matam Haibasi Kangode Nong Mahokiduna Numit Taret Nisuraba Pauba Tiba Panglamde Matamasida Ningthau Hainingai Litana Nungaitana Lerami Hairiba Matang Asida Ningthauna Yathangama Lautoraklami Leibak Asida Leriba Kana Gumbana Mang Kraba Laigi Murti Asi Pangduna Engonda Sinarabadi Nupa Rabasu Nupi Rabasu Leibak Tangkaya Mapiduna Mahakpu Ningthau Hengani Matamadugi Ningthaugi Yathangsi Angakpani Ningthaugi Yathangnibu Hairabadi Praja Pumnamak Kibana Thak Niknarami Tanja Asida Ningthaugi Mantri Amana Ningthauda Hangatcharami Iningthau Ibungo Pandit Loisang Asida Lairiba Pandit Panayamna Tinduna Mana Khangja Haijaba Panakana Honarabani Adubu Nasi Tarit Nichalapa Haubada Men Amata Tabangamdre Nanaina Tajabada Pandit Amalay Hana Taje Mabasu Amuktang Kauduna Yangsi Ningthau Harak Ipu Mantri Kanano Karamba Pandit no Kadai Wada Lebano Hayudana Ningthaugi Yathang Panglabada Mantri na Amuk Haraklami Iningthau Leibak Asidagi Kara Lapa Khungangamada Langgol Chamba Pandit Haiduna Paugalakpa Amatajay Mabusu Amuktang Kakutuna Yangsi Mantri gi Wahaidu Tabada Ningthau na Haraklami Ipu Aisu Pandit Adugi Mamingdi Taba Kuirabani Adubu Aidi Mabu Pungkau Hek Kaurure Kudak Adu Maktada Ningthau na Langgol Chamba Pandit Pu Kaurunaba Manai Masal Tharami Ningthaugi Yathangni Haibaga Taubaga Chap Hekmane Angam Mathau Mayam Langgol Chamba Pandit Ki Mayumda Chatuna Haijerami Ningthaugi Angam Mathau Singna Hek Thunglaba Matamaduda Langgol Chamba Pandit Sumangi Matayamada Langgol Chamduna Lerami Ningthaugi Angam Mathau Sing Sanglakpa Obada Langgol Chamba Pandit Adu Pungak Heknaklami Hamnaiba Singna Lairiba Maikay Adomda Changchilaktuna Kari Lairabagi Haina Hangjerami Lakliba Phamnaiba Singadugi Maraktagi Amana Haraklami Iningthaugi Yathangni Aikoina Lakliba Si Iningthauna Nahakpu Konungda Soidana Lengbiraktaba Yade Haina Yathang Pibirai Matamasida Langgol Chamba Pandit Ngayhak Wakal Tauraga Phamnaiba Singaduda Haraklami Nanaibu Konung Loisangda Laktaba Yade Haina Takpirakliba Nanai Ahak Soidanamak Laksagani Adubu Nanai Aidi Icham Chamba Pandit Amanattabanina Icham Chamna Hek Irailaina Lakpadi Yadri Pandit Ki Wahai Asi Tabada Phamnaiba Singaduna Pandita Sanaya Thang Takpiyu Kari Karam Tauraga Lakpigadage Iningthauda Hangatcharugi Matang Asida Langgol Chamba Pandit Matomta Wakal Tauraga Hojik Aibu Leibak Asigi Ningthau Phaubana Aigi Ming Langgol Chamba Pandit Haina Thiraklabanina Gul Kharadi Lahendaba Yade
Masi khanduna asumna hairaklammi lengbirakliba phamnaiba sa ining thawna nanai aibu laktaba yade harabanina ai soidana laknanaba honajarage adubu aisu icham chamna chatpa yadabanina samu khabak laklaga maduda tonglaga bazai bengun khongduna lakadabani madugi thorangdi toraklabra Pandit ki wahi tabada phamnaiba sing adu thuna yangna hankiduna ningthauda hangatcharammi phamnaiba singi wa adu tabada ningthauna thille haiduna yamna thuna samu khabak laktuna bazai bengul puduna pandit adu laurunaba yathang toruklammi asomdana kamdauri Langgol Chamba Pandit matai manau awa famda tarabani haibagi chintana polum oina purammi aigi laibakna tamlakpani karam thoklagabano haina khanduna leiringa sida ningthaugi phamnaiba sing adu khudak adu maktada samu khabak lak aduna bazai bengul puduna changlaklammi matang asidadi Langgol Chamba Pandit chattaba yadaduna sana konung yaunaba khongdoi hunkirammi Pandit na konungda thunglaba matam adu mamli tawrammi ningthauna Pandit yorakpa ubada harau harauna Pandit pu oklammi Langgol Chamba Pandit na haraklammi Srijut nanai Pandit yogjarakle nanai bu sana konungda kaukhat pibabu iningthaugi karamba dasa taba leirabage ningthauna Pandita ngasidi thengle numit tare aduna hayeng nongalaga darbarda Pandit ka tanagadaba wafam ama leire asumna hairaga manai singda Pandit na leinaba ka adomda changnanaba yathang pirammi numidangi matam oirakle ahing tanglo thengjilakle michik mirau khol tasilaktre matam masida Langgol Chamba Pandit thawai wana aina toriba sibu mangla taibangla haiduna mit pangna manglaknaduna leirammi khudak asida nipa amana makhol nikna ipu Pandit haina nasol pikna kauraklammi nipa adugi makhol tabada Pandit khangboi lakpoi tawduna phamlambadagi phuk haugatlaga kana oirabano haina hanglaklammi nipa aduna yamna akibagi khonjelda Pandit thong amukta hangdokpiyu ai konunggi mantri amani hojik Pandit ka tanagadaba wa ama leiduna lakcharibani Langgol Chamba Pandit kari amuk ningthaugi sanaya thang puruklabano khanduna thak nikladuna thong hangdoklaga mantri adubu harau kauksinnarammi changlakliba nipa aduna ipu hayengdi Pandit na dhyan tawbada iningthaugi thawaimakni haina lachariba murti adu hukiba nipa adu laina khangba ngamlagani aduna nanaina Pandita pamenjaba lakchabani nipa adugi wahai tabada Langgol Chamba Pandit wakhal ngaihak khantharaga hairaklammi phamnaiba hojik aina athengba ahing asida itomta phamduna leiramliba asi dhyan tawba horamlibani Pandit ki wahai tabada mantri adu kiman khiduna mahakna tawruba huraluba pumnamakki wari adu Pandita wari lithoklammi Pandit na nipa asidagi asengba khangba ngamlagani haiba uraduna hayu mantri hojik aina hangba sida napukning sengna haidoklabadi iningthaugi kallaba dandi adu phangdanaba aina ngakthokani Pandit ki wahi asi tabadagi mantri adu nungaiman khiduna haijaraklammi Pandit hojik murti adu konungge sanathong mamangda leiba pukhri achauba adugi nongpok thangba kachinda thadaduna thamjabani iningthauna thawai hakchang yauna tumba hippa chaba thakpa khangduna thigalakpa asida aihak tawpham khangdaduna leiramlibani Pandit na thaujanbiduna hayeng darbarda nanaibu amuktang kanbiyu nipa adugi asengba paudum khol tabadagi Langgol Chamba Pandit phare mantri na thamoi sengna hairabanina aina kangani Pandit na mahakpu kanbiragani haibaduda mantri adu mathwai nungaina hankirammi nonganbagi ayukni phamnaiba sing darbar yaunarakle Langgol Chamba Pandit su darbar yarakle praja miyam su kumhai yengningduna mina adukki matik yamna tilammi ningthausu sangaidagi lengthoraktuna darbar yaraklammi ningthauna Pandita hanglaklammi Pandit ningthau aigi thawaimakni haina khanjaduna lachaba murti ama mangkhiba numit 8 ni sure hojik phawba thiba phangdri aina Pandit pu kaubadi murti adu kanana hukhibano hojik kadaida leibage masi khangningduna Pandit pu kaujabani ningthaugi athang tarabada Langgol Chamba Pandit asumna haraklammi Srijut nanai aihak bhap tajare nanai Langgol Chamba Pandit ngarang ahing nongyaidagi dhyan tawba haujarabani ahanbada nanai na iningthaudagi ayaba amatang dinijaningi ningthauna haraklammi hayu Pandit aina ngamba oirabadi mateng soidana makpangani
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯨꯔꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯗꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯒ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯐꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ, ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ 4 ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯍꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ 9ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯣꯇꯤ 109 ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯇ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟꯒꯨꯝꯅ, ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯛꯎ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯄꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪꯒ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯖꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠꯄꯨ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫